Bienvenidos a Zumo de Libros, yo soy María y hoy os vengo a comentar, volver a empezar la segunda parte de Romper el Círculo de la escritora Colleen Hoover. La semana pasada os hice mi comentario, ¿verdad? La reseña de Romper el Círculo. Los que lo hayáis visto ya sabéis mi opinión, si no aquí tenéis el link por si os da curiosidad y la queréis ver. Ya sabéis que le puse bastantes peros a esta novela, pero no me quería quedar con la duda ni de la continuación de la historia, ni si la escritora pues mejoraba un poquito todas esas cosas que no me convencieron tanto de Romper el Círculo. Y aquí estoy para comentaros qué me ha parecido volver a empezar. Ya os digo desde el principio que me ha gustado más. La historia, pues os voy a decir, a ver, lo primero que os voy a contar, que siempre es lo que más me soléis preguntar, que si se puede leer como libro independiente y estas cosas, pues os diré que yo creo que esta novela no se puede leer como libro independiente. ¿Por qué? Porque es una continuación total. Yo ni tan siquiera creo que es una segunda parte. Para mí es un libro gordo dividido en 2 volúmenes. Para que lo entendáis, porque ella continúa exactamente donde dejó Romper el Círculo, continúa volver a empezar. Ni tan siquiera se esfuerza, ni tan siquiera pues en volver a perfilar los personajes o en contarnos algo de la historia que sucedió en el primer libro, nada. Así que yo creo que es fundamental que hayáis leído Romper el Círculo para poder entender volver a empezar. Me ha gustado un poquito más esta historia, quizá porque ya conocía a los personajes y eso ha influenciado también en parte de esa historia y porque le ha pegado un pequeño giro a la novela. Sigue siendo una novela romántica, sigue siendo una novela para adultos jóvenes, sigue conservando esa prosa súper sencilla, se lee muy bien, pero en esta ocasión creo que la prosa ha mejorado un poquito. Es decir, creo que su narración ha sido un poco más fluida y eso ha ayudado un poco más a hilar mejor los acontecimientos. No sé si, bueno, si habéis visto el vídeo anterior sabéis que no me gustó demasiado porque en la otra novela sentía que había cortado mucho los acontecimientos y que no te preparaba como lector para lo que iba a suceder después. En esta novela creo que sí ha hecho eso un poquito mejor y la prosa creo que tiene un poquito más de nivel. A ver, tampoco os esperéis una prosa maravillosa ni una trama increíble, pero sí es cierto que ha mejorado, o yo creo, o yo siento que ha mejorado pues eso, la trama, su narración, y a pesar de que sigue con la misma historia, que ya sabéis que estaba centrada en los malos tratos, aquí también continúa, pero se ha centrado más en la segunda historia y ha tratado también los malos tratos, pero de otra manera y con otras personas implicadas. Me entenderéis si lo leéis. Ya sabéis que no os quiero contar mucho para que sea sorpresa, ya sabéis. Yo creo que un punto muy importante de los libros es leerlos sin saber demasiado de las historias y por eso yo no os suelo contar mucho sobre lo que tratan. Bueno, os voy a decir, antes de que se me olvide, que en este libro hay sexo, que bueno, hay escenas, no es demasiado gráficas, ni tampoco pone ni muchas escenas, ni pone muchísimas páginas en esto, y no utiliza vocabulario soez, que por ejemplo para mí es algo muy importante. Pero este libro me ha sorprendido porque después de haber leído Romper el Círculo, yo no me esperaba que este libro me fuera a gustar. Y la realidad es que este libro me ha gustado. A ver, me ha gustado siempre teniendo en cuenta lo que estamos leyendo, ¿verdad? Que es una novela romántica, tipo juvenil, en la que no se le puede exigir mucho. La historia me ha gustado muchísimo más. Esta novela, o sea, la trama de esta novela me ha gustado muchísimo más que la otra. Ya no solo la historia, me han gustado los personajes, que aquí le ha dado importancia a otros personajes. También me han gustado que entraran a formar parte de la novela estos nuevos personajes. También tengo que decir que la he disfrutado porque al estar un poquito mejor narrada y al fluir un poquito mejor, pues me he metido muchísimo más en la historia de los personajes y en la historia
misma de la novela. Así que me la he leído súper rápido. Ha sido de estas típicas novelas que te metes, que te apetece saber más, que quieres, pues eso, saber en todo momento un poquito más. Y como se lee tan rápido y se lee tan bien, porque es súper sencilla esa prosa, pues la verdad es que me ha durado un suspiro. Y la verdad es que os la tenía que haber grabado, este vídeo os lo tenía que haber grabado de vacaciones, pero no lo quise hacer porque el anterior, como me salió tan mal, porque la laptop pues está prácticamente a punto de morir, pues me esperé y venía en el avión pensando en que os quería grabar el vídeo nada más llegar y quería contaros, porque yo creo que, a pesar de que el otro os dije que yo no lo leería, yo creo que sí merece la pena leerlo, especialmente si habéis leído Romper el Círculo. Si no habéis leído Romper el Círculo, podéis pasar sin leer estas dos novelas. Pero si habéis leído Romper el Círculo, puede ser que sí os guste leer esta novela, más que nada por cerrar un poquito la historia, y por darle, como yo, otra oportunidad a la escritora. Ya os digo, no es que mejore muchísimo, no es que no tenga los mismos peros que tuvo en Romper el Círculo, pero la realidad es que esta me gustó más la historia, ya os digo, mucho más fluida, la leí mucho más rápido, no me costó trabajo leerla. Y hay una cosa que os quiero contar que me ha terminado de convencer para darle un poquito de mejor puntuación a esta novela y que ha aportado otro poco más de que me haya interesado y gustado esta novela. Y es que es algo para mí muy importante. Y es que cuando los libros acaban, a mí me gusta que acaben bien, que te dejen una buena sensación. Y este libro acaba como a mí me gusta, muy bien. Esto no es un spoiler porque ya se imagina todo el mundo que este tipo de novelas cómo suelen acabar. No os voy a contar exactamente cómo acaba, pero lo que más me gustó de ese final fue que la última frase me dejó una sonrisa, pero una sonrisa de esas que se te quedan ahí grabadas, que se te quedan perpetuas en la cara como por un minuto, ¿verdad? Y de esas sonrisas que te calientan el corazón cuando las sientes. Y eso para mí me ha aportado mucho en esta novela. Ya me diréis, pero si solamente ha sido una frase, sí, solamente ha sido una frase. Pero me encanta terminar un libro que me deje así, con una sonrisa y que me deje sintiéndome bien. Eso me ha gustado mucho y eso le da un plus o le voy a dar más nota precisamente por eso. Ella, después de acabar el libro, en los agradecimientos explica por qué decidió escribir esta novela. Ella escribió Romper el Círculo pensando que iba a ser una novela única. Por eso tiene un final y, como os dije, tiene un final que no necesita leer nada más. Ella decidió escribir esta novela porque un montón de lectores le pidieron que quería que continuara con la historia. Y por eso ella decidió escribirlo. Y yo creo que fue una decisión muy acertada. Porque gracias a esta novela pues yo he disfrutado un poquito más y me he sentido pues con mejor sentimiento hacia la escritora. ¿Que yo voy a leer más cosas de ella? Pues no creo, porque no me ha convencido 100%. Pero sí he de decir que este libro lo he disfrutado como ese tipo de novelas, ¿verdad? No como... Yo no sería un libro que recomendaría a nadie, pero bueno, puedo entender por qué le gusta a la gente. Por ejemplo, mi amiga Reyes, de Un té con Ceres, me dijo que a ella este segundo libro le había gustado mucho y ahora veo por qué. O sea, entiendo el por qué y no me arrepiento y me parece que hice muy bien en leer esta segunda parte y me parece genial que la escritora escribiera esta segunda parte porque ha aportado pues mucho más y te quedas con muchísima mejor sensación. Ahora, yo no sé qué puedo deciros para todos los que hayáis leído Romper el Círculo. Evidentemente, si os gustó esa novela, definitivamente tenéis que leer esta porque os va a gustar muchísimo más. Si no os convenció como a mí Romper el Círculo, pues bueno, esta novela os puede hacer sentir un poquito mejor y que os gusta y que os va a gustar un poquito mejor más que la otra. Pero si no os gustó nada de nada, no leáis esta novela tampoco, porque ya os digo, no es que haya mejorado infinitamente, pero yo sí me conecté mucho más con sus personajes y con la historia. Así que dicho esto, pues nada, contarme vuestra experiencia, si habéis leído las dos, si tuvisteis la misma sensación de las diferencias que yo he sentido entre las dos novelas. Me gustaría saber qué pensáis. Y nada, por ahora, pues no sé, me he metido con otro libro que también es un poco así ligerito, que ya os contaré en mi próximo vídeo. Y nada, pues nada, espero que hayáis pasado
una muy bonita Navidad, que los Reyes Magos os traigan muchas cosas, especialmente salud. Y nada, muchas gracias por verme, gracias por darle al like, gracias por suscribiros, si no lo estás, por favor, suscríbete. Gracias por todos esos corazones que me ponéis en comentarios para mandarme cariño. Y aquí nos vemos en mi próxima lectura. ¡Mua! Bye.